Croeso nôl I sianel PopT. Helo. Jacob. A fi, Jed. Wel, rydyn ni yma yn bai Cadi, ond beth yn ni'n neud yn bai Cadi, Jed? Wel, Jacob, os ti'n cofio, oedd Elin a Cadi wedi gwneud her ffotograffiaeth. Oedd fideo ffantastig da. Anhygoel. Ond felly mae'n tro fi a ti i fynd ben yn yr her yma i Caerdydd. Ond, Jacob, ni angen dau fodel. Model, dewch mewn. Rwch croeso. Steff a Hannah. Siwmai. Mae Steff o'r tîm fi. Sut ti'n teimlo, Steff? Gret, diolch, barn Dani. Barod? Ti wedi bod yn marfer yn y drych? Ydw. Ie. Good. Hannah, sut wyt ti'n teimlo? Fi'n teimlo mor gyffroes, really barod am y her. Sio we. Okay, mond 10 munud sy'n gyda ni, Steff. Mae amser yn dechrau. Off o'n i! Steff yn model dda. Wel, os mae'n gallu gwneud siapau fel hyn, swn i'n meddwl ni offi dechrau da. Fyny mynd! O, dyna fi, syniad fan hyn. Dyna fan hyn, camera. Mae hwnna'n cwbl o patrymau, yn dod se. Os ffordd allai gweld ti'r holl ffordd trwy gyda'r camera. Mae hwnna'n ffynnu. Shin pads angen y fi, a knee pads allan. Mae hwnna'n good. Ie, oce, mae hwnna un. Ni dechrau off yn eitha dda. Patrymau. Ni'n mynd i wneud naid seren. Naid seren, oce. Ie, 1, 2, 3, go. Yes! Fi'n mynd yn eich am yna. Mae'n gwybod! Mae hwnna'n naid a hanner. Ie, byddwn ni'n curo Jacob a Hannah. Falle, wel mae Jed yn dda o flaen y camera, yn dweud, ond gan i weld sy'n mynd tu ôl y camera. Mae hwnna'n patrwm eitha neis, dwi? Ie, beth ti'n mynd i wneud? Fel hwn? Ie, oce. Ti'n edrych yn, bachgen drwg. Ie, oce. Na, gorwedd nôl ar y edrych, nasty. Ie, na, ddim yn dod trwy. Croesi breichau ti. Na, Steff. Toi, na, grac. Trist, na fi? Ie, ti'n rhaid boi? Cymryd gareg. Right, mae yna rhyw 5 munud ar ôl dyn ni. So mae yna park job yn hyn, fi'n siŵr mae yna patrymau siapau fyna. A falle gawn ni gol ar y sleid. Let's. It's okay. Yeah, Beth ti'n mynd i wneud? Bydd, Ie, fama? Ti'n trapped. Ti'n sound. O na! Still ar y sleid, achos mae'n ffri. Ie. Very nice I mami. Steff. Ie. Nes ti joio hwnna? Do, joio mas rhaid. Ie. Oedd e'n brofiad? Oedd e'n brofiad yw'r gair iawn fi'n meddwl. Ni gyda lluniau eitha dda. Fi'n lico'r un yma, yr un Ie, gyntaf. hwnna'n dda. Hwnna'n greadigol. Ie, hwnna'n... Ti'n edrych yn hapus. A gath ni hwnna, gath ni hefyd y naid seren. Ie. Fyna. Neis. Eitha dda. Dyna ni, wedi gorffen. Ie. Tro Jacob a Hannah nesa. Ond i nawr, y tro nesa. Ond mae Jed a Steff wedi bod job eitha weddol. Di'n camera, come on! O'n i dda cymryd lluniau. Ydy Gareth Bale yn chwarae pig droed. Pa ffordd? Ti'n neud yr un siap. O, Jacob, no. Ond y cwestiwn mawr yw, pwy sy'n ennill?